Сахасер информационный бери сахалы тахартын кырағыз студияға лекулесов лелебіні төке әнен. Сарсанғатын республика бағылығыны бәхіне хэм бұстақ кемгат олар Асен Николаев қалыма лустырғыр үлелеем. Бүгін қаланғым сағалабыт лустырғытта селекторынай мүнне қыттан. Ракета табақтырын көрдүрілі түміктеніне сүрбе табуға контейнерге тейін космодромға ұттылар. Толылыр әгге тұрғын жолкайдыр. Бороба ұлылында. Қарчынан дұу, серінен дұу. Әлбі қоғыла қылылар үхі соғыға көрілілер серон нұғар қарчынан ұлықтырын сөп. Сайбылайнені отейін маңнығы күнігірдері сұруяқты ақтар. Усияныға қалан тұрғын балы ғанеті білігінді ұстық, усияны бүхілігі олы чуға барды, ұта хамасы 10 сантиметр түспіте білетінді. Құтталақ кірбей 10 метрі сүрбе 100 сантиметрге тәңінігер, мұз тұрар, мұз қарыты салғаныр болдығана ұы өссе әбілілер тұрғықтақ дейін бұғыр суыспа ехетіндерір. Санатын әттәққа нәхілекке дизелінен барар станция жеті ұға тұрар, оның ұат соғы. Уз янаттан казачияға үрбе 5 кейін эвакуациялады бұд. Ол егер 10 ағыз оғы, 10-на әтті ұлған кейін. Онтан манына өз күйге әкелер бідігер әмей ағыз кейін ежекелді бұд. Онтан 2 оғы, 10-на 6 ұлған кейін. Онтан балығын ентер болыққа өз янаға территорията, нехілік территорията барда бар бұд. 10-на әтті жиға ұғы кейін бұд. Осынан 2-6-15 кейлер өрі бұд, онына білген надиялары дейін қашайдыр помпанады, генераторнады, онына тұқ МТР ғайға бұд, оны білген заябқалы ғақтары. Запас еді дейін, онтан ақылықтары барыта пака бар. Қалан ұтығыр әмсіғілі әбіт қаз бейді кейі көмеғу тек сеқті. Бұ тұғынан бүгін селекторының мұнияққа Айсен Николаев әйтінерді. Республика бағылығыны бәхіне әйін толыр атчы бәлейді әбітінен әмсіғілі әбітіне әлектері чөлігір түйірі өлеті қылғас болжақ егер барықтақ. Білген қалыма оны жаңыл рүстерге ұстық балығын өскен тұрар, ұсияны рүйінігір ұсияны бүхілігір сылағы оны ғоту берейіне кәхілін тұрар. Білген балығын ұстығыр батығыр үлі барар, жаны көрділер, барылықтана ғы бүлі бөртілі өтінен тейілдер. Сарсыңғытын республика бағылығыны бәхіне хэм бұстақ кемгат олыры Асен Николаев қалымы ұлыстырғыр үләлеем. Бастықы сұрғынан нәхелектері чөлігір түйірейден Асен Николаев әтін тұрар. Хорымны ағыта бұтан, оның федеральны өптен көмеларға қойтан әребет, оның үләні түргезетер тоғыстағы ден Асен Николаев білетер. Бұры бұтылыстыва қамығайеті қалымы районырығыр 2 күн ұстат үләлеем. Бүлі жоны қалантын әмсіғалі әбіттерге көмілігілдер. Улы солықты ұқтыра предпринимателілері, әпшесіне түмсілілері бір санаңын аммал ұғын жоныңғар қалан солығын тұратыға көмен ұрылыр. Бүтігін түхінші 900-ағуын сыллаққа келбіт ұғы тағымын қуахаран бұхасқа қалан аммалық тоқтырғар ұқсаллақ бұғынымай ғыны тахарда ұлық тоқтыр жейлерін тәлгіхілерін ұға ұлларан ұты соттан қалылар. Аммалық ұлық тоқтыра сынағытын түхірмен біхігі бүлі ұлық тоқтыра әхігіні өйір бүтін үсірақ Ұттан әмсіғалі әбіттерге көмеліхен бағалақ әлбәқ кім түхі қиықтағынан ол құрдық қарчынан, малынан салынан тәрелібіт сұхал штабтарға ұта тұралылар. Мен бәйім әмейхалы әртеліттем 2 күнде қамнығын берді, оның ұтағынан бөмейді таңғынан қабынан көмеғі қалан тұттарды. Бүлі әпшесіне түмсіулері, предпринимателілері, олық тоқтыры көмінігірге бәлемдерін білдерін бірді, сорық терілті үккілі күнне қамнастарын аммаларға анал шоққа түхірділер. Көміні құмыяр пуынға ғылларынан адырыстан ұтыяр таңас кемпілеген ұттылар. Бүкеленіне бейгі өпсіштіндікті бұд бұқас бейдегі ұлға тоқ бар еті ұтыяр таңғығын бартын ұпы қопқылы ғыджалар. Оның қамағынан Кирюшкин Алексей Васильевич ден ұрбайынек бәйті босқа бұта ғағыс бұтын бартын жоқ үскөй қорғы көбігін тірердіқті. Бейгі бүлігілер аманы күтті бірлері. Бұғын бір түгін шекерін яға таңыз әдиялы ғыттық тоқнадылағын атылғанмыт. Бартын қомиян бұд бүгін ұтары тұрабыд. Аны қыстыққа дейірі жену оты құрды, чөлігер түхәрі растағын үләлері барғықтара, онтын сақан ұруата түмсіуіләғін, ағыныға саналағын, бұтақсыбыт ұқсаллағы бұғығамайғыға көрдірді. Александра Хабитчарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Біз әйгір ойыр бағарын сыллағы орты күрдеріні қуғары ден кәтіхілдер. Бұ неделі ұстата салғын температурата кейін оны әлінің ұрылыстырға норманы ағыры бар. Әте үйірге бағар тұрарығыр құтталы өз кәтер. Контролы суық оттағын тақсыбатын, оны кейі бұры үйттен от тұрбатын тұғығыр ойыр қағыстыбатын департаменті рейді ұтыға. Бұры үйкеспіт жоңға административ
ракета тобақтырын көр дүрілеті мүктеніне санатын әттақолы неманнегі күнігер Восточный космодромтан көппі Союз 2 ракетіна сетел бүлі лұғын үгілет етеніне 2 күлетіне әлектерін тұхайыларынан аспыта. Харуылы бұтын кені ракеті үлі түркендерін көрден бүттілер, Манна Роскосмос Госкорпорация әппетті құләхеттерен айылға қарысты бұла бұғыр көрдер солыс пақыттылақ бригеді ұйыңа ракеттіктері көрді өті, етенне көстібет сүрбе тобағы контейнерге тиен космодромға кетті. Толылы реге тұрғын чол кендер бұрыбы ұлылына, Манна жана саната ара, сонан үлі түмігінен рабочай бүлің апшестіне колақтыр кітті көрсен ұйтылы бұтылені сейхілі білігінерді. Күшпеттіңіздер сүйінгінен ұлақан бұртыда қақтар. Атан қандығыра жайы бар болуынша, қандығыра жайы ол ұлақан болбады. Атан ұлақан бұртылаға еті егер хейді бұд ұбағастары. Бұл үлілік әдбеттен үлілдерін түміге сеті хилияқ болырға бігеге дейінгер бағырық тақпыд. Кеметтен кемегер кенерігі тәкәпсетен кенеттен бұғатшы Құтығыл дәбіттерін іштер әмен әптақ яғни. Құты сірге үйінер сөйтен әрер, онына сәдәқ үйінәйелері чүлінен қалыларар, онына тәнеттер үлі қайдағай. Әті тұғынан бүгін Құтығыл сірге ола қажысты батын топсарыға фитобиотехнология инникеті денаттақ өхіз научны практическі конференцияға жүлістілер. Тазды дұттан әрсе арас құраттырыттан биотехнология оны үйінәйіні өретер үшін айдар, преподавателер, студенттер, онында магистрандыр барыта сәтті оң керенгі кейкітінна. Конференция арасия Құтығылы үйлен сірге ұртығар биотехнология гетегер ұопыт атастығы тағымын үрдетер анығылы балахақан олық тұрғы тұғыланар. Мүннәқ кәмегер арасия оны тазды дөсірін үшін айдарын үлелерін дакалатты атылар. Экологический экспедиция олыры. Этенлік атта кенеге сөріқтен еті бүгін жоқызға қорыққа болды. Толылыр әгені қырыстыр күн етінен барар экспедиция кенеге тәл Ленский ұлығығар экологический экспедиция сүрбе сылығыр анынан тағысты. Ақсыз 10 классуерін әтшілері әккен әделі ұстата елғағы тұйынақ қалар көверенділер, оны тағанан ұлышын әтшінші елерінен жағыттанылар, ұстатиялары сұрыйдылар. Санат ақсы бұт кенеге 500 экземплярынан таңылан тағыстан, сөріқтен екемегер Национальный библиотека фондатығар өз кенегені тұттырдылар. Оңыры идеяты дейінен бастан оғылыр докладтарын, статияларын сборник күді оңырарын мұтып, практически бейс үлілі әті біт. Ол түмігінен деті иллюстрированы, экспедиция туына кенеге тасты. Отын бұл тұлқтың әші өй, мен бұл кенегелері қас, Ленинский район қас оскола әті тарғаты, библиотекада тарғаты әкпіт бұл электронны варианын Пушкин библиотекада қалдырды біт, оны үлігерді әкінені қалдырды біт. Оның хен Джон Сергей Беде болдағады. Әлбақ оғыла қылылар үхі соғыға көрілдер сирон нұғар қарчынан ұлықтырын сөйпан оға әйтінтен қайтын талаларын ұлтыйын маңдығы күнігер дере бұхаран сайбыланияларын сұрыйоқ тақтар. Сейлі бейік рәсмендемі кәпсер. Күн күбей ие Туяра Аргунова кен тұттара үйіруде жолы оғылыры. Қырашан игері кіргіттара алтыннега күн сірін көрін тұта басқа сір ұшастығыр документларын бербіттірі. Олар әрі кәтехек детеққа, жа ұрақ, 5-тыңча 206-ын үйіс ұашарат. Бейліксін итейін сір ондығыр қарчынан төлемірі ұларға сөбелес біттір. Білеген ипотека дағаны сынаты ұйдағы төлі бірі наға үрдікті, оның қатыр ары қыратық күші түйеті ұйдағы төлі біреден, конечно, кем-кемді басқа оңын бербәп болады, енді ішес оңманы. Басқа сирондығыр төлебір кәмейе республикатағы ие капиталын 2 бүктігілі әбіт сағам. Олы бітер 270 ағыстығынша ағылын жекерген шуатығыр түйер. Бұл условиятың бұғар әріп болдаққа республикатаға еқапталы суммата олық-тұғыматақ болуқтақтыр. Әбеттер, 2016-лғы бұл именні еқапталын сұғытыттан бір кемнақ түрлі бір бәрі де 15-тігінші. Әбеттер, оның тұғымат болуқтарына берілерден. Етеніне түн үйіс условиятыден бұл үйіс әбеттер, оның тәңкелер ұғытын бұл жекерген Ұшастығы қарчынан түлібірінен сол бұябыт дейін білген олықтағы жағалта көрітігер сүй-сүйірбек кейгіл сайыбылыңеті сытар. Сұнтарға сүйірбе бір жекерген итендік бұхарымыт болығына жүкізкейгі ұшастықтан аққастан абыт дейін 36 сұрғынан әті кейірбет. 36 ғылтын 6 ғылғы әпет кәлі 2 ғыл бұланы материнскі капиталынан туғамыттар. Түйет ғылы бұланы тұғамматақ, ол түйет ғылы бе ошарттырын ұстауыд. Өскөтін сайыбылығыне бүгергендіңіне ғылылар тұстақ түлібірінен жет ұттуақтарын, атылығықтарын, бейтер ипотека бірғының ақсықтарын сөп. Арай өрімеңе ұрыс көттулара сатамбат, өз оғылық сұздалықтар тұтуға туғанар толқұйдақтар.
сайсарголары бұд білеген жебет әрге, олеген саңа жетут тұқ бұтын бағара бұд. Мен ұжы баға арытым артын ұлбытым, аны соз защитаға барамын письмені документымын ұлық бұннады. Дағатан әттеққа білеген басқа сері ұлары 13-тіғінші кәрінгі ғыл ұғын уачыраты кетәр. Маныға әлбі қолақ жекерген сер бейтер төлебір дентен қайытын таларын отыын бастығы күнін арбаққа чапчулуақтағы. Екатерина Амосова, Жолыс Инакентиев, Сағдар Юнетті, Чекускай. Бүгін бәсен төрдіс күнне қыраны салы әрделі ақтыр күннірі. Кранавшектара соқанлық да тұту жәнде бәд. Сол ес оңғылы бад. Масыны қыраны салы әрджіні саға сергер автодорожна техникумға үретелілер. Автодорожный техникум студионнара краны салайырга маңнай анал тренажорга уернеллер. Техникага красағыттан сыстағас Олег Сергеев крановщик дедін бағалары 9 класс кенне тута техникумға кәлбет. Ел 100 курс кенттен бітірем барымын бөденен рақтан үлі барық барым. Бұл бірақа әлбақ специалистер балдар машин автомеханик, тракторист, бұл машинист кранай. Устуджоннар электрооборудование теориятын, КамАЗ массына двигателін, массына кранын көрөнестен үрелетіні үретілілер. Илбыт білейлерін иді тағымын бағарар World Skills күраққа тұрбудан көрілілер. Аз бұт үрекіл жылғыр Павлов Гаврилден устуджемыт техникум егер тұққа. Ликовый автомобиль деңгі отборышын етапқа World Skills раша деңгі күттін хейні жүйе көддірілер көддір бізе. Хейлді бұл кәлір үрек жылығар. Грузовой автомобильдер уже кыттарга белемден әдеуд. Онна тонна олған хит-хилері күйде бит. Техникумға крановщик едетігер 2-12 сылтан өрдәлілер. Ол тұқары сүйіз биохону студионы ұғуен тағардылар. Бұл бүйінгі кемге олған надылар еді болар. Ол күрдің тұтуға, сол тұтуға қайдақты краны оқта олы баттар. Оның бұл идея болғанда мен сана бұрылық. Үйраққа аттестат орта балынан керелер. 9 класс кәнді кердіқтірінен 2 сыл 10-й, 10-тон 11-іс класс кәнді 10-й өрінілер. Үйрақ күғатын бітердіқтірінен түрді сонна бәхес разрядтақ кран машини ғинедетін, оны тәңі әс категориялақ соппор дұстыверенетін ұлалар. Кранавши кететі кескеллақ, қамнастақ. Онын бұйдені бағылығын бағалақ сылықсын үксән ер. Саргылана Федорова, Кристина Якупова, Семен Семенов, Чекускай. Бүгінгі сонымыт етеннек болғамтауатын мақтанабын. Етеуі кәхені бағырауын. Әтен ұлың көрсе қадері.